Lalo, ilitum pherangke aphan chohang nangkok abang lalo. Atumi Rongkhang constituency arlo Rongkoroi a-PS along BJP atum ahok he akam keklem pusi itum labangso a-press meet abang nangkehang. Alam ke lalo hedi, Langhan pen APHLC atum dunlaplo pusi hadak abangke kapachethang mate mene kapaklang pon mati. Lasi hala abangke ilitum amonit ili hala abangke BJP amonit hala ke ilitum along ke pu a-president do, a-president do, laphan le arju sitame lo, lapen register le check sitame, halatum ke APHLC along ke vang ta vangvepin lang, a-meeting ta iphong ta nai-attend-depin lang. Itum APHLC kachihok ili election ahut la vote kejok ahut sitame alangtum abangsi itum aphan nangpadikdar, nangkethengdun, nangkechokdun, lasonsi nangkeklemdun atum abangsi lo, atumi kejondun atum ke. Lasi latum abangke APHLC kali, la APHLC aphan anong pajuno aphansi latum abangke keklem chok. Tangte labangso atumi amei along BJP atum la mass rally kapado along Langhan pen APHLC atum si chepa-okdun pu laso aputhak kachobai aputhak nanglitum kopisi BJP asong atum aphan kipu pon? Lalo amethang atum chetherak ni labangke. Aron-et abangke kalile pusi pakalang mati. Lasi BJP amonit si BJP cheyon unthu labang chetherak ni alanglitum la. Itum along a-member anta avesi APHLC chekrong abangke APHLC kevang kangtung ma pusi kamatha damthulo. Non abang rat aphan kachiningri kangtung abang lalo. Non 26 arni la vote kipiji aphan abang anuttin akorte ingjir mate pai phurun po phurun atum sitame kachinine atum sitame dokok tahaiji. Lasi labangso achatai pensi neli kapachini pon kangtung. Athe kedamtang MAC, MLA sitame tor sarjan pensi kethurdunlo, mate tor sarjan pensi chepatedunlo. Sitame, voiphit sitame non abangke, non MP election 2024 abangke, kisi arjan pensi chepatedunpo, lasi. Atok ano kedo akorte ingjir atum sitame la network lele adim, gari lele adim abangke labangso a-news mate labangso arjan ketheklong atum an abangke anuttin aphan tame kisi arjan pensi Sar J I Kathar ke chepatedunpo pusi than nangpo. BJP amonit si ilitum amen pen, APHLC amen pen, ke hadak mane kedun. Lasi labangke kali, la BJP amonit si ilitum APHLC amen pen kedun ke labangke kali. Lake ilitum pine lo lake nangchojor mane ali cho-en damlo labangke. Lasi dak Langhan PS pen ke nelitum achini ateng te bang kethom amonit do hadak kedun. Lasi BJP amonit lake ilitum amonit kali, APHLC amonit ke kali labangke. Lasi nelitum lasi pini laso press meet nelitum lasi la chophan nangkoklo. Tangte nanglitum laso arlo atum ahin pen la BJP atum aphan kopisi lason aron re pen amen ke-en aputhak nanglitum pisi pupo lapen kopisi chiningriji? Labang lason jalo, lason akam langno ke choklem nangne. La chomatha nangne. Ba badu akorte muti ba badu akorte ingjir sita lason akam abang choklem nangne. Mane party hijan ke chohang sitame bon sitame, la APHLC amen pen ke lason abangke badu amonit sita mane nongnam pidun nangne. Jalo ya. Wan chalo.